sahabat sehat, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya sahabat sehat. Oke? Oke, sahabat sehat semua. Nah, di sini sudah malam ini ceritanya nih. Alhamdulillah Pak Haji masih megang pasien, masya Allah. Masih banyak yang ngantri di belakang. Izin Bapak, dengan Bapak siapa? Pak Agustus. Pak Agustus. Iya. Pasti lahirnya bulan Agustus ya. Iya. Dari mana Bapak? Saya asli dari Jawa. Asli Jawa. Tinggalnya di Tinggalnya di Karawaci. Karawaci, Dasana Indah. Tangerang. Nah, Tangerang ya. Sahabat sehat semua. Alhamdulillah. Keluhannya apa nih ceritanya, Pak Agus? Keluhannya sih ngap ya pertamanya. Ngap ya. Begitu ngap sih baru-baru ini. Dulunya katanya sih penyakit jantung. Ya. Udah sembuh. Kambuh lagi. Kambuh lagi. Kena dingin kambuh lagi gitu. Nah ini unik ini, kena dingin kambuh dia. Pak. Kambuh. Masya Kena Allah. hujan gitu. Udah begitu lama kambuh lagi. Itu. Berarti istilahnya ini penyakit lama lah ya. Iya penyakit lama. Nah, kata dokter apa ini Pak? Kata dokter udah pernah dulu ke spesialis penyakit dalam. Katanya, Pak ini ada yang bocor. Nah nggak kasih tahu apanya yang bocor gitu. Nggak kasih tahu. Bannya apa Apa jantung? jantung, apa paru-paru nggak kasih tahu. Nah, Ya kita ya relax aja lah, nggak Nah, karena udah- dipikirin gitu, bebasin. betul. Alhamdulillah sembuh. Lupa terus. Nah ceritanya ketika kali ini sejak sakit yang terakhir ini itu udah berapa lama? Ada 1 bulan, Setengah bulan. setengah bulan ya? Setengah bulan. Setengah bulan. Batuknya sih udah 1 bulan. Apa ceritanya kok bisa milih pengobatan Haji Gunadi? Tadi ceritanya awalnya dari temen ya. Dari teman. Iya dari teman. Testimoni. Dia juga penyakit jantung. Berobat di sini. Langsung Bang sono aja Pak, bagus. Insya Allah. Masya Allah. Baru saya kesini. Jadi kebanyakan testimoni dari pasien-pasiennya Iya. Pak Haji Betul. yang betul-betul merasakan Iya. manfaat terapi di sini. Sekarang giliran saya tanya terapisnya ini Pak. Jadi deteksinya Pak Haji apa nih kira-kira Pak Haji? Pak Agustus ini. Batuk ya, mungkin ada luka. Izin Pak Haji. Ya karena nggak bisa ngeliat dalam, bukan dokter ya. Jadi ada yang luka, ada pembengkakan di leher. Makanya batuk terus nih ya. Masya Allah. Semenjak dipegang lumayan nggak Pak? Iya. Batuknya, dan tadinya tuh nggak bisa tidur telentang, itu nggak bisa. Gak bisa Pak. Nggak bisa. Nggak bisa. Telentang batuk. Ya, alhamdulillah semenjak diterapi. Dikit itulah. Udah bisa ya. Udah bisa. Mendingan. Masya Allah, sahabat sehat. Ini testimoni langsung yang merasakan. Mudah-mudahan ini kan baru yang keberapa Pak? Hah? Ini baru yang keberapa ini? 3 kali. Yang ketiga. Ini baru yang ketiga nih. Kalau Pak Haji mah Insya Allah katanya kalau udah 2 minggu lah minimal istilahnya. Nah baru tuh makin banyak perubahan yang dirasakan. Mudah-mudahan Pak, Pak Agustus juga segera pulih lagi, sehat lagi. Nah ini boleh ditanya nggak Pak Haji nih, kira-kira sebelumnya kenapa kenapa ada penyakit ini? Apa karena pekerjaan atau apa? Ini sih kayaknya sih asap sama rokok. Oh, Jadi luka, ada luka. Terus seneng pedas. Ya. Iya. bener. Pegangannya Pak Haji tepat sasaran. Sebelumnya kerjanya di bidang apa Pak? Bengkel. Bengkel. Pabrik itu bagian las. Oh, iya, benar. Bagian las. Itu istilahnya asap logam ya. Iya. Yang kehirup. Mungkin itu yang terjadi luka Ya, di dalam ya Pak Haji ya. Masya Allah. Jadi sahabat sehat yang mungkin punya background pekerjaan itu dijaga. Jaga-jaga maksudnya, jaga-jaga. Mungkin pakai masker, mungkin pakai pelindung lah, pelindung K3, keselamatan kerja. Oke, ini berarti nggak diinjek kaki ya, cuma fokus ke leher ya. Ada penyumbatan di leher berarti. Ada Pembengkakan. Jadi lagi dihalusin. Ntar insya Allah kalau sudah ngalir itu Udah lancar? batuknya berkurang. Masya Allah. Ini jadi sahabat sehat semua yang dilakukan Pak Haji, di mana titik sakitnya itu yang dibetulkan. Oh ya betul. Insya Allah. Titiknya Insya Allah. Mudah-mudahan istilahnya beberapa kali terapi lagi bisa makin
udah nggak batuk lah ini. Yang bikin susah kan batuknya ya Pak ya. Bagus ya. Karena ini saya tanya yang sakit batuknya dari mana? Lehernya. Udah lehernya. Karena ada yang rasanya di dada, Iya, betul. di punggung. Nah, ini dari leher. Nah, Kalau ada dahak atau gimana Pak? Ada dahak itu bisa keluar. Oh ada dahak. iya, keluar. tapi ini Itu ada ya. merasa ada sih dikit-dikit. Merasa ada dahak. Kalau udah keluar baru Yang baru lega. Tapi beneran ada dahak apa enggak kan Ada. perasaan. Ada. Ada ya. Ada dahak. Tadinya kering banget. Itu lebih sakit lagi. Iya. Masya Allah. Nah, ini sudah ya lumayan toh. Tadinya lebih dari pisau rasanya. Masya Allah. Jadi sahabat sehat semua, ketika ada yang punya keluhan yang sama, insya Allah bisa datang ke sini di Duri Kepak, Kebun Jeruk, Jakarta. Jadi yang daerah Jakarta, DKI dekat sekali. Jabodetabek deh masih kejangkau. Oke, sahabat sehat. Terima kasih banyak sudah menonton video-video pengobatan alternatif di Ex Captain Channel. Mudah-mudahan video ini bermanfaat dan silahkan di-share sebanyak-banyaknya, di komen mau tanya apa di situ. Komen saja sebanyak-banyaknya, nanti kita tanyakan ke Pak Haji kalau yang berhubungan langsung ke Pak Haji. Intinya sebarkan video ini sebanyak-banyaknya agar banyak orang yang mendapatkan manfaat dari informasi pengobatan alternatif ini. Oke, sampai ketemu lagi di episode berikutnya. Salam sehat. Halo sahabat sehat, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya sahabat sehat. Oke?